السلام عليكم ورحمة الله. Bonjour à toutes et à tous. في هذا الفيديو سنرى الجمل الأكثر استعمالا مع أطفالكم. Dans cette vidéo, nous allons voir les phrases les plus utilisées avec vos enfants. هل أنتم مستعدون؟ فلنبدأ. Vous êtes prêts? On commence. ماذا تعني هذه الجملة؟ Tu dois te réveiller maintenant. Tu dois te réveiller maintenant. فكر قليلا. نعم، يجب أن تستيقظ الآن. Tu dois, c'est le verbe devoir, conjugué au présent, أي في المضارع. Le verbe se réveiller هو استيقظ. Il est à l'infinitif. لذلك ينتهي ب ER، أي أنه غير مصرف. أتدري لماذا؟ لأن في هذه الجملة لدينا فعلين متتاليين، les verbes devoir et se réveiller. إذن الفعل الثاني أي le verbe se réveiller غير مصرف، لأن هناك فعل آخر قبله. Tu dois te réveiller maintenant. والآن ماذا تعني هذه الجملة؟ Parle doucement. Parle doucement. Ou bien ne parle pas fort. Ne parle pas fort. فكر جيدا. أحسنت. تحدث بهدوء. Parle doucement. أو اخفض صوتك. Ne parle pas fort. Le verbe parler هنا مصرف في صيغة الأمر. Le verbe parler est conjugué à l'impératif, à la deuxième personne du singulier, c'est-à-dire tu. وماذا تعني هذه الجملة؟ Viens avec moi. Viens avec moi. Réfléchissez. نعم. تعال معي. أو تعالي معي. C'est le verbe venir, conjugué à l'impératif. وهو يعني جاء. Descends d'ici. C'est dangereux. Descends d'ici, c'est dangereux. ماذا تعني هذه الجملة؟ Réfléchissez. جيد. انزل من هنا، هذا شيء خطير. مثلا تخاطب طفلك أو طفلتك وتقول له أو لها أنه لا يجب أن يلعب أو تلعب في هذا المكان مثلا لأن هناك خطر. هنا لدينا le verbe descendre أي نزل. والآن إذا أردت أن تقول لطفلك رتب أدواتك، كيف تقول ذلك؟ فكر جيدا. Très bien. Range tes affaires. Range tes affaires. هذا الفعل هو le verbe ranger أي رتب، وهو مصرف في صيغة الأمر à l'impératif. تلاحظ أن في كلمة affaire كتبنا حرف S في الآخر، وهو يشير طبعا إلى الجمع. انتبه دائما لذلك. Et maintenant، والآن كيف تقول توقف عن فعل الأشياء الغبية، أو توقف عن فعل مثل هذه الأشياء أو هذه الأمور، كيف تقول ذلك؟ فكر قليلا. Excellent. Arrête de faire des bêtises. Arrête de faire des bêtises. Le verbe arrêter هو توقف، وهو مصرف في الأمر، c'est-à-dire à l'impératif, à la deuxième personne du singulier, c'est-à-dire tu. Arrête de faire des bêtises. Je peux dire aussi أستطيع أن أقول أيضا sois sage. Sois sage أي كن مؤدبا. Sois sage. Sois هو le verbe être à l'impératif أي في الأمر.
وكيف تقول بالفرنسية يجب أن تنام باكرا؟ يجب أن تنام باكرا. Réfléchissez. جيد. Il faut dormir plus tôt. Il faut dormir plus tôt. عبارة il faut تعني يجب. وهذا الفعل هو le verbe falloir conjugué au présent أي في المضارع. والفعل الذي بعده غير مصرف أي عندما يكون هناك فعلان متتاليان الفعل الثاني لا يصرف. Deux verbes qui se suivent, le deuxième se met toujours à l'infinitif. Il faut dormir plus tôt. ماذا تعني هذه الجملة؟ Tu dois faire tes devoirs. Tu dois faire tes devoirs. Réfléchissez. Très bien. يجب أن تقوم بواجباتك. يجب أن تقوم بواجباتك. Doit, c'est le verbe devoir, conjugué au présent, أي المضارع. نفس الملاحظة التي قمنا بها سابقا. Nous avons ici deux verbes qui se suivent. أي لدينا هنا فعلين متتاليين. Le verbe devoir et le verbe faire. Le verbe faire n'est pas conjugué. أي أنه غير مصرف. لأن هناك فعل آخر قبله وهو le verbe devoir. Tu dois faire tes devoirs. ماذا تعني هذه الجملة؟ Tu peux le faire tout seul. Tu peux le faire tout seul. فكر قليلا. Excellent. أنت تستطيع أن تقوم بذلك لوحدك. Peut هو le verbe pouvoir conjugué au présent. أيضا le verbe faire n'est pas conjugué أي غير مصرف لأن لدينا فعل آخر قبله وهو le verbe pouvoir. Tu peux le faire. Tu peux le faire tout seul. والآن فكر في معنى هذه الجملة. Est-ce que tu as besoin d'aide? Est-ce que tu as besoin d'aide? فكر جيدا. نعم. هل أنت بحاجة لمساعدة؟ Est-ce que tu as besoin d'aide? هذه الجملة عبارة عن سؤال. C'est une question. لذلك كتبت est-ce que في أول الجملة. وهي عبارة تستعمل لطرح سؤال ما. لنرى الآن جملة أخرى. Montre-moi ce que tu as appris à l'école ce matin. Montre-moi ce que tu as appris à l'école ce matin. Très bien. أرني ما تعلمته في المدرسة هذا الصباح. Le verbe montrer هو أشار وهو مصرف في صيغة الأمر. Montre-moi ce que tu as appris. Appris هو le verbe apprendre هو تعلم وهو مصرف هنا في الماضي c'est-à-dire au passé composé. والآن كيف تقول ذلك بالفرنسية؟ قم من هنا هذا المكان قذر. فكر قليلا. أحسنت. Lève-toi d'ici, c'est sale. Lève-toi d'ici, c'est sale. Lève-toi, c'est le verbe se lever. أي قام. Lève-toi d'ici, c'est sale. مثلا عندما تخاطب طفلك لأنه يلعب أو يجلس في مكان قذر. Lève-toi d'ici, c'est sale. وماذا تعني هذه الجملة؟ C'est maman qui décide. C'est maman qui décide. فكر جيدا. جيد. ماما هي التي تقرر. هنا الأم تخاطب ابنها وتقول له أنها هي من تقرر وأنه يجب عليه أن يسمع لكلامها. هنا استعملنا le verbe décider وهو قرر.
والآن فكر في معنى هذه الجملة. Tu dois écouter ce que je dis. Tu dois écouter ce que je dis. Réfléchis bien. Très bien. يجب أن تسمع لما أقول. Tu dois écouter ce que je dis. Tu dois. أتذكر ما هو هذا الفعل؟ نعم، le verbe devoir. أي يجب. والآن لاحظ الفعل الموالي. écouter أي يسمع أو سمع. ماذا تلاحظ هنا؟ نعم، le verbe écouter n'est pas conjugué, c'est-à-dire qu'il est à l'infinitif. فعل écouter هو في صيغة المصدر لأن هناك فعلان متتاليان. Tu dois écouter ce que je dis. Le verbe dire هو قال. أتدري الآن كيف تقول اتبعني لا تبقى هنا؟ اتبعني لا تبقى هنا. فكر قليلا. Très bien. Suis-moi. Ne reste pas là. Suis-moi. Ne reste pas là. Suis-moi. هنا il s'agit du verbe suivre. هذا الفعل هو le verbe suivre. Ne reste pas là. Il s'agit du verbe rester. هذا الفعل هو فعل rester. Les deux verbes sont conjugués à l'impératif. هذه الأفعال هي مصرفة في الأمر à la deuxième personne du singulier. أي الضمير tu. كيف تقول انتبه لنفسك؟ فكر قليلا. نعم. Fais attention à toi. Fais attention à toi. Ici, c'est le verbe faire. Conjugué à l'impératif أي في صيغة الأمر. faire هو فعل أو قام بشيء ما. عبارة fais attention تعني انتبه. On peut dire aussi نستطيع أن نقول أيضا sois prudent. sois prudent. وفي المؤنث sois prudente. sois prudente. Soit, كما رأينا سابقا هو le verbe être conjugué à l'impératif à la deuxième personne du singulier, c'est-à-dire الضمير tu. والآن ماذا تعني هذه الجملة؟ N'aie pas peur, je suis là. N'aie pas peur, je suis là. Réfléchissez bien. Excellent. لا تخف أنا هنا. لا تخف أنا هنا. N'aie pas peur. هنا لدينا فعل avoir conjugué à l'impératif à la deuxième personne du singulier. N'aie pas peur, je suis là. في الجزء الثاني من هذه الجملة لدينا le verbe être conjugué au présent أي في المضارع. والآن وصلت إلى نهاية هذا الدرس. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم وقد عجبكم هذا الفيديو. شكرا على اشتراككم في القناة وعلى دعمكم لنا، ومرحبا بكل المشتركات والمشتركين الجدد. إلى اللقاء وإلى حلقة مقبلة. À très bientôt.